Welcome back to the YouTube channel Malawian Cameras. Awa ndi Samuel Lwara omwe ndithu adali MP wa MCP, then komanso analiso garden boy ku State House komwe basi anangozisiya, then anali akumenyera nkhondo SKC that time kuti ndithu UTM ilowe. Kenako apa akuyankhula nkhani ya Mike Patricia Kaliati, nkhani ya yowamanga kuti anawamanga motere. Anyway, ndi akamba zambiri ndisakutayisani nthawi, tangomvetserani guys. Thank you so much. Osewala kupanga like kuti tizibwesa ma video ochuluka. Yes, good afternoon, comrades. Mwaswera bwanji kapena muli bwanji mmene miliko. No, I've been quiet sinankhulepo leloli because I was expecting my charges Kaliati ku court kuti kudanamangira chana. Then ndaiva nkhani masamba mchezo Zodiac Times ndaiona nkhani ati is conspiracy yoti mu June or so Madam SG Comrade Patricia Kaliati amapanga conspire to chan auti kupha ndani kupha state president. That was in June. Comrades Malawians, sometimes let's be serious as a nation. Tisamapange zinthu ngati kuti ziko lathuli tonse ndifa drama kapena ndife zisiru. This is not a case that can be taken to court Malawi. We lost the vice president. If I have vice president, yokaikisa kwambiri. Yokaikisa kwambiri. If I have vice president. Ndepa no paso. The same party. Ya Chilima. Secretary General itema kuvutika. Kwa Chilima na mwali laliti. Ndepa no palau. The whole government. Kulibe intelligence ya mpamvu. And antawiri omwe anali aukhuzwa nkhani sana mangidi zasiyana palipo nkhani ya sata zimene zizi ndemwe manga Kaliati yo. Where are the two people? So mwina antawiri also mwina they don't exist kulibe amene wo kodi anthu amene wo manamba lawo anachita register kuti TNM Airtel. Kodi anthu amene wo sana alibe ma ID ya ku Malawi kuti achite check mwene ala B records kapena anthu amene alibe ma license agari moto. Anchifukwa jana anthu amene sanagwidwe awiri mwina chikanakhala bwino akanagwidwa anthu atatu angati akanagwidwa anthu awiri mmodzi athawa koma two people osathawa. Malawi, is there any sense anthu awiri amene akukhwidwa nkhani athawa mziko la Malawi at large and yet Kaliati anamangidwa Thursday kuyamba Thursday mpaka lero sometimes sagwidwa. And two, just to add on what I'm thinking, kumalawi palopa kulibe mafuta mwina anthu awiri wathawa nde boma libe mafuta laukafunira because these are the consequences of the poor results of a poor leadership in Malawi. Poor indications. Kodi anthu awiri athawa pachani pandege pa galimoto ngati athawa pandege apita ziko lake ndipo anadusa airport yake liti. Kodi anthu amene anaziwika litiro ndi apolisi kuti anthu amene wawa anali pa investigation alert ya boma. Malawi, we are so poor and stupid nation. Maga anzathu amene amamanga anthu. There's no sense here. There's no case for Kaliati here. Kuti tiziti ya Kaliati anamangidwa nkhani zimene zizopusazo. How do you think Malawi? Choncho tindapita kusogola Malawi choncho. Can we go forward? Kumangomanga munthu awiri athawa wamangidwa mmodzi. So mmodzi mufuna khalebe bundende. What do you mean? Amene athawa ndi ana Kaliati ana abereka ndi Kaliati. Koma pali umboni wanji kuti anthu amene athawa ndi ma human beings. The court even amene amanga apolisi achite proof. Kodi amene athawa ndi zisulo. Because this is quite flimsy, awkward, rubbish. Mwamanga munthu mmodzi Secretary General wa chipani. And uchipani kwawo kuti ntchito yambiri kwa basi. Ntchito imene upanga ya Malawi ngakhala kucha operators UTM. She is practicing koma I don't understand. Malawi pena pake izizi zikaendako ziko tingogawa napo. Otingotesa boma aliyese azipanga za kunyumba kwawo. When we say government yena ukande anthu anzeru mboma organize. There's no way Kaliati can be in jail in cells just because of this simple matter. There's no way. If this is what I'm getting, then kumai basito
ziko kuyambiranso 1 latilephera kuyendesa zikoli ngati anthu tiyambirenso 1 tigwirizane izonse milandu yonse ite kapena chani tiyambire 1 sitingapite usogoli milandu ngati imene iyi yaupusa ngati imene iyi chimozimozi nkhani ya sata chilima nali nkhani ya sata asanamangidwe chilima akumangidwa anthu ena 8 akumakhala released milandu yawo kukhala suspended inu chuchika chani kumalawi ndale zomwe zona zipaka tivutike nazo. These are things that zikutibwezera kwambiri mbuyo uchitukuko Malawi zimene zizi. These are things that are failing us as a country, and this is a shame to the leadership of this country and ruling party that is in government or in charge of the situation. Even the cabinet is useless. Tribe boma Malawi kunoko. Tribe anthu oganiza. We don't have intelligence. Muntu zona mamugwira muntu mmoza Malawi. As any person team kwambiri, I've wasted my time following up this matter. I just feel sorry for Kaliati. What is our government doing? What is Chakwera doing as a leader of the country? We have got 2 months to elections. You are frustrating somebody. Maybe Kaliati with his team could have, he can make a better government than this rubbish. Tikona papa. Zona mundu mwambanga, mutu antena alatiraji. Atawabwanji, inimunali kutuka police. Because Kaliati was easy to reach mwambanga. Ena makata kweo. Who was going to kill the president? Ngati pana plan amene anatenga mpeni kapena mfutu kambaya kapena kumpha Chakwera ndi ndani? Anali Kaliati yo. Mwampeza ndi chida Kaliati. Chida singakhale phone masiku ano yake. There's no way you can use a phone as chida chotengera mundu ku court. Za usiru zone za chimizi zimene zozo. You must be very serious guys from the government side. This is quite deplorable. Quite insane. Zizoti olokumuza mundu wanzeru sakuvapo bwino. I'm very sorry about this. Kana kimene yo. Uje tukudikira panopa report ya ndege. Report ya ndege meti udikira ndimene atipasi tabi report ya ndege. And Kaliati is there for report ya ndege. Ndege inagwa. Kwani mulinazo zitunzi ndege jaitagwa. Musa natenge mitembo ijapa ndege pacha. Mulinazo zitunzi oti mungatione Samalawi. Inu akuboma. Mulinazo zitunzi omwe zinapezeka pa ndege. Because mitembo ijanango nyamulidwa ngati anthu amisalatu. Kapena ngati mbalame taombera ndi mfuti. Mbalame ndeza gwa pansi. I saw nobody wa police kujambura kapena pene pachana jambura po zithunzi mmene ndege jaimaonekera ndi anthu omwe anali mkati mwa atavumwalira. Mulinazo zithunzi Malawi zimene zonse munamba mwazo tungona zithunzi za SKC zoka zomwe mwina zinajabudwaso mwina ndi drone ine zimene najambura ine zonse munacho sambo zitatu munacho sambo zithunzi phone manga munanda phone. I was snatch my phone. Tufuna commission of inquiry izi za Kaliati si nkhani ya ayi komanso ufuna item ipite ku convention mwantendere. Si Nkhani imene yoti paka muntu mwamugweneka mseri chukaya zimene zizi. Malawians comrades, we must be very stupid, especially those people amene akumanga anthu zisiru za wanthu. Thank you ndakuya kwambiri. Thank you. Like, share, Malawian cameras, right.